Y tal mis amigos, continuamos con el Carnaval Chicchino 2024, ahí está. Ay, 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 ahora sí, vamos a bailar. Vamos, el gran conjunto Pulum Guaylas 2024, Orquesta Super Sonido del Perú, gozando. Ay, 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 vamos. ¿Y dónde está la directiva 2024? Vamos, Giovanna Lozano Orihuela, Ciro Lozano, Wilder Orihuela, Cántaro. Qué bonito. Seguir bailando. Vamos, Godofredo Lozano, Fernanda Rivera, vamos a ver a Vitapoma, Floriana Lozano. Y ahí está todo el bonito conjunto. Y vamos, con ganas, comenzamos. ¿Y cómo vale el Pulum Guaylas? Ay, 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 vamos. Gozando. Eso. Ay, ay, ay. Vamos. A ver. Bailando. Ahí está todo junto. Eso. Cintura. Ay, ay. A ver. Eso. Ahí está. A tomar la rica cervecita. Vamos, con ganas. Ay, ay, ay. Ahí está, vamos, Bobby. Eso. Ay, ay, ay. Bailando. Vamos. Y ahí está, vamos, Giovanna Lozano. A bailar. Qué rico, Pulum Guaylas. Ay, ay, ay. Qué bonito. De esa manera comenzamos. Y ahí está. Comenzamos. Esa bonita festividad desde la linda tierra de Chiche. Y ay. Claro que sí, mis amigos. Y ahí estamos también con la orquesta Super Sonido del Perú. Para bailar, para gozar hasta las últimas consecuencias. Y ahí a toda la linda familia. Salud, ahí está Giovanita Lozano. Salud, ahí está. Comenzamos con fuerza la linda fiesta en Chiche. Ay, ay, ay. Así es, como debe de ser. ¿No? Ahí está el Pulum Guaylas, claro que sí. Y ahí los saluditos para todo Estados Unidos, Italia. Y ahí está desde la linda tierra de Chiche, mis amigos. Y a ver, mami, vamos. Báilate. Ay, ay, ay. Eso. Gozando. Mira. Ahí está, salud.
¡Eso! ¡Qué bonito, qué bonito! Y a ver, a ver, a ver. Vamos, vamos. Gozando, gozando, gozando. Y a ver, mami, salud, salud. A bailar y gozar con tu orquesta Super Sonido del Perú. Eso. Ay, ay, ay. Y cómo se baila en el sonido Carnaval Chicchino 2024. Y ahí está. Vamos, vamos. Gozando, gozando, gozando. Y ahí está, salud. Vamos, vamos. Y ahí está. Para el Perú y el mundo, mis amigos. El conjunto de bailas, Pulu Bailas. Y ahí está. A tomar, a tomar. Rica cervecita. Y vamos, la Junta Directiva 2024. Bailando, bailando, bailando. Y ahí está. Vamos, mami. Para mis hijas, para Maricruz, para Carmen, Moreno Román, para mi sobrina, Norma Román Romo. Y ahí está, claro que sí. Vamos a bailar toda la linda familia Chicchina. A ver, mami. Gózate, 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 gózate. ¿Cómo se baila? El primer día, mis amigos. Vamos, vamos. Con Super Sonido del Perú. Y ahí está. Vamos, vamos, papitos. Salud, salud. A servirse esa rica cervecita. Ahí está. Toda la linda familia. Claro que sí. Y ahí está. Sobrina, hija, que están sirviendo. Saludos para Luz Garbino y para mi hija Stephanie y Rafael. Acá estamos sirviéndonos toda la familia. Y ahí está, claro que sí, a servirse hasta las últimas consecuencias el día de hoy. Y ahí está, salud, salud con toda la linda familia, ¿eh? Y ahí está también la junta directiva, donde está Wilder Orihuela Cántaro, Ciro Lozano. Y ahí está, comenzando este bonito carnaval chicchino para el Perú y el mundo, mis amigos. Ya vamos calentando los motores. Vamos, Fernando Caizahuán, ahí está Jesús Alán ya. No tiene su número, esto quería tu número. Lapicero, no tienes. Ay. Y a ver, mami, salud, salud. Ay, ay, ay. A bailar y gozar. Eso. Y ahí está. Y por los Estados Unidos vamos, rollo Mesa Orihuela, mito Mesa Orihuela, toda la linda familia. Y a ver, ¿cómo se baila el Pulu Bailas? Písalo. Y a ver, con ganas. Ay, ay, ay. Eso. Gozando. Cintura. Y ahí está, vamos la familia Mesa Orihuela por los Estados Unidos, por Italia. Ahí está. Ay. A ver. Vamos. Ya no puede. Falta cervecita, dice, ¿no? Claro que sí. Ya se viene la cajita de cerveza. A ver, ¿quién ganará, mis amigos? Claro que sí. Y ahí está. Comenzando el carnaval chicchino 2024 con toda la linda familia.
Ya, ahí está, ahí está. Vamos, vamos, salud mami, ahí está. Ya comenzando este bonito carnaval chichino 2024, y ahí está. Para Estados Unidos, Italia, claro que sí. Salud mami, ahí está. Sírvete, sírvete esa rica cervecita. Vamos, vamos a seguir bailando, gozando. Y ahí está toda la linda familia. Y ahí está. ¿Por qué no tomas mami? Ahí está. Sírvete, sírvete para que bailes, goces. Ay, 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 claro que sí. Vamos, vamos, comenzando. Vamos, rollo Mesa Orihuela. Sí, mami, ahí está, claro que sí. La fiesta está para bailar, para gozar el día de hoy, ¿no? He venido desde lejos a bailar. Ahí está. Así que no me la pierdo. Ahí está, mami, claro que sí. Vamos, Nancy Rute de Lozano, ahí está. Y vamos a ver cómo se baila en la linda tierra de Chiche. Ay, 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 vamos, vamos, salud, salud, ahí está. Sírvete, sírvete, sírvete. Y ahí está, a ver, báilate, báilate. Vamos, vamos, papito. A gozar, a gozar, a gozar. Qué bonito. A ver. Falta todavía cervecita, creo, por aquí, Ay, ay, ay. Salud, salud, salud. Y ahí está toda la linda familia. Vamos, vamos a bailar, a gozar. Sigue llegando. Y ahí está, salud, papito. Salud, salud, a servirse, a servirse. Y ahí está toda la linda familia. Claro que sí. Vamos, vamos con el conjunto Pulunhuaylas. A ver. Vamos, vamos. Ay, ay, ay. Y así se baila, así se goza. Y a ver, papito, vamos, gánale. Ay, ay, ay. A gozar y bailar, mis amigos. Vamos, vamos. Gánale, mami, gánale, gánale. Vamos, papito. Ay, ay, ay. Preso. Ay, ay, ay. Bravo, bravo. Ahí está, papita. Gracias. Y ahí está. Claro que sí, mis amigos, de esta manera comenzamos este bonito carnaval chichino, ¿no? Y ahí está nuestra directiva 2024, Giovanna Lozano. Los saluditos, tal vez comenzando esta bonita festividad para todos nuestros amigos en Estados Unidos, Italia. Adelante. Sí, nosotros acá comenzando con la fiesta carnavalesca del distrito de Chiche con el conjunto Pulunhuaylas. Como cada año, este mes celebrando nuestro aniversario y a la vez el carnaval chichino, que hoy 16 de marzo estamos comenzando, mañana 17 de marzo continuamos. Y la verdad, estamos acá confraternizando con todo el público presente, de los residentes de Huancayo, hasta los anexos, ¿no? Los anexos presentes de Yanayana, Quishuar, Vista Alegre, Santa Rosa, Santa Magdalena. Entonces, les hago también ¿cómo se dice? Que vengan, ¿no? Para el día de mañana, hoy día. Les hago llegar la invitación respectiva a todos los que me están observando.
la fiesta. Hoy comenzamos, mañana terminamos. Entonces, 2 días para bailar, 2 días para gozar, 2 días para chelear, para zapatear hasta las últimas consecuencias. Claro que sí, ahí está, claro que sí. Todos. Claro que sí, cómo no, con el conjunto Pulun Guaylas, ahí está. Desde Chiche, Canipaco, para el Perú y el mundo, mis amigos, con la gran orquesta Super Sonido del Perú. Y a servirse esas ricas cervecitas, ya va toda la linda familia, ahí está, bailando, gozando, divirtiéndose en ese bonito carnaval Chicchino 2024, Y ahí está. Gracias. Y a ver, aquí nos dice, ¿no? A ver, vamos con Nancy Ruti Lozano. Vamos, glorioso Pulun Guaylas, nos dice. Conjunto para los hermanos chichinos en Huancayo, claro que sí, en Lima, Estados Unidos. Gracias, Y ahí estamos comenzando ese bonito carnaval chichino, mis amigos. Vamos, don Armando Ruti también, ahí está, Julio Moreno, Luis Gavino Orihuela. Para toda la linda familia que se encuentra en el extranjero, en la capital. Y ahí está tu linda tierra de Chiche, Y ahí está. Bueno, mis amigos, ya vamos a estar volviendo con las lindas melodías. Ahí está. Qué rico bailas al combate de la orquesta Super Sonido del Perú, para bailar, para gozar hasta las últimas consecuencias, Gracias.